Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon par atum, neli nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Christ amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ke ningkan arjon angbong throk ahemphu arni lo. Lapen pini arni aphan ilitum sonthom Bible kaporhi angdeng kangvai dam do, lapen kaporhi do. Aphrangsi akaporhi ke kethan mek abang Jeremiah akitap pensi ilitum ke-endam, angdengpi 17, angdengso 5 pen 8 an. Labangso alam along don atum, kethan mek abang Jeremiah lapusonsi ekethan, Juda lapen alangli khei amonit atum Arnam aphan aning pe-oidetlo. Arnam alam kroikredetlo, Arnam ahukum hora ateng dodedet thakthedetlo, lapusonsi alanglitum ason ason akesung phonanglo. Lasi kethan mek abang Jeremiah lapuson alamsi ilitum aphan pini arni nangthanlo. La angdengso 5 lapen angdengso 6 alam ke lapulo. Arnam kirire abang ke, dei, Arnam kirire abang ke thili mukoi ajo abap ason thikrai. Anke alangli pulo la angdengso 7 lapen 8 along, Arnam aphan kachiki abang ke langkung arei athengpi ason rengsapver. Nilo phere jokphlot. Apor ateng pangphar lapen pathe. Don atum, ilitum ke koson atum abang lo? Thili mukoi ajo abap ason kithi krahai atum ma? Kali tangte, langkung arei athengpi ason kerengsapver abang ma? Ilitum jongsi kithi krai atum pinak pulo tangte kechokchelo. Atheke ilitum ke lapuson kithi krai nangji atum kalidet. Arnam ke ilitum aphan nangkaperengpungji aphansi kamatha lapen aning kehang. Pini arni ilitum jongsi ekai hingnodak, chokchedet, memedet le pu tangte kopine konatne kechokche-o dolo. Lasi lahei asonsi ilitum ri nangpo, pekeng nangpo, pemethu nangpo. Pini arni ilitum akai ke langkung arei athengpi asonsi rengsap pulo tangte, Arnam aphan choro lonang, arni aphan choro lonang. Lapen ansose apor ateng kapathedun thekji aphan le ilitum Arnam arni ahirjume chohang lonang. Hini akaporhi abang ke don atum, Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan aphrangsi aphong ketok akido pensi ke-endam, angdengpi 15, angdengso 12, lapen angdengso 16 pen 20 an alam. Labangso angdeng along Paul sangho kangthir kithitang atum nangkerengthu alamsi kethan. Alangli ilitum aphan kenangsot lapen ilitum kekroivek nangji alamsi pini arni nangkethan. Alangli lapusonsi pudamlo, Jisu Christ jongsi kithi pen nangrengthuthe le pu tangte, kadokave ason ta amo vangve-etpo. Ilitum alangliphan chikinakpo, kroinakpo, atheke chonghoijilang, kithi pen nangkerengthuthedet abang, kithitang abang aphan le kopisi kechiki nanglang, kekroi nanglang. Kroi thomkep seta amo vangvelo. Lasi Paul ethanlo lapu kali, Hemphu Jisu Christ kithi pen nangrengthuveklo. Lasi pini arni ilitum alangliphan kekroi, alangliphan kachiki. Alangli le pini arni kerengver asonsi ilitum aphan ta nangperengji. Lapupe tangte, atheke Christ le kithi pen nangrengthuthe pu ason tangte, ilitum henlo kejoklu neiji atumlo. Lapen ilitum henlo, kopulo, kachingjinso meme neiji atumlo pusi alangli kipu. Atheke kejoklu thekthek alamsi ilitum kroirongpo ke. Bonta lapu kali. Alangli Jisu Christ kithi pen nangreng thuveklo, lapen non alangli kerengver abangsi ilitum kadokave aphan ta nangpereng thuji pu alam chak nangchipilo. Epereng ta epereng thuvekpo. Lapusonsi ilitum mo arnisi arni alangli along ha sining rengme rengdok along dodun longpo, thakdun longpo, lapen thi thelo, jangjelo. Don atum, la alangli kithi un-edet Arnam aphansi pini arni ilitum kachiki. Alangli ilitum aphan nangpereng vekji. Lapuson akekroi pen le ilitum dak pirthe dotik keklem nangji kedam nangji akam anta ilitum klemdun peme lonang, damdun peme lonang. Hemphu Jisu Christ ke la amek kechitang atum an angbong athe atikong lo pusi Paul sangho kangthir ke kipu. Kalanglo. Adam pen ajok kithi nangklanglo. Pap pen apot kithi nangdolo. Bonta non Hemphu Jisu Christ kithi aphan haidetlo, pap aphan dongthorlo, lasi non alangli ke rengthulo, alangli helo athe atikong lo, anke alangli along ilitum kadokave ta rengdunpo. Jo lapuson. Lasi alangli le ilitum aphan kaiketa nangpapereng ver lonang. Birta keme ke don atum, Luke ketok atengsi ilitum ke-en dam. Angdengpi 6, angdengso 17, lapen 20 pen 26 an alam. Lake hirjume kelong meme alam si alangli ekethan. Hemphu Jisu Christ lapuson alam kethan alam, hala Matthew ketok abirta keme along, angdengpi 5, angdengso 1 pen 12 along ta ilitum longdam. Non la Luke ketok abirta keme along abangke, la angdengso 20 pen 23 alangli lapusonsi pudam, hirjume kelongji atum ke la heihei atum ho pu. Komat atum lo? Keduk atum, kangchir atum, kachiru atum, bang nongno kejolong atum, kachinek kaholo kephonang atum. Jo lapuson. La heihei atum ha sining nong-e kethe longji. Lapen dak pirthe athak ta alanglitum ason ason Arnam ahirjume longji. Atheke Arnam alanglitum aphan kenangji ateng pidunji, pejirdunji. Arnam alanglitum aphan lameji pu. Bonta hirjuno kelongji atum ta do. Cherere te hirjume kelongji atum ta do. Komat atum lo? Keplang atum, kangkrang atum, bang kero phlomlong atum. La heihei atum ke min nangnelo. Alanglitum along ajat ason ta do. Lapusonsi alanglitum Arnam aphan chiki thekthedet le pute, alanglitum Arnam pensi chepahelodetpo apot, kelong nangji ahirjume ta longlelo, kelong nangji anong-e ta longlelo. Lasi ilitum along kedo ason amung pen ilitum Arnam ri-i thek nangji. Neli pini arni plang-olo, phi-olo le pu tangte, neli keplang kephi, atheke neli khi neli dat pen neli Arnam chelong-i nangji. Arnam chelong-i thekthedet le pu tangte lahei akhi adat ke kechokchelo, ale avelo, amo vangvelo. Atheke nahokdetpo. Neli kai nahokdetpo. Lasi neli long do-o pusitame neli Arnam chiri long nangji. Arnam chiri thek nangji. Arnam long-i thek nangji. Lalo alam ke. Keplang atum ta sining dunde pu alam ave. Dunji, lapen kedun tang atum ta do-olo. Bonta, lahei atum ke, la alanglitum along kedo pirthe akhei adat pen Arnam ri-ilo. Arnam alongsi pini arni alanglitum sining rengme rengdok along dodun longlo, thakdun longlo. Kalile si klem rong, keklem parlindun rong le pu tangte chokchedetpo. Lalo alam ke. Don atum, ilitum pini arni lam kachethan, atheke Arnam alam kachethan, kerip-iji aphan la theni thethom alam ning chibidam lonang. Ilitum kereng sap verji aphan ke bor-i nangji. La langroi langjeng arei kedo athengpi asonsi ilitum rengsap ver nangji. Kopulo? Arnam ahirjume penlo. Lasi Arnam ahirjume chohang lonang. Lapen Jisu Christ ethi pilo, lasi pini arni ilitum phere nangnelo, thirik nangnelo, ilitum dak pirthe kevang ke thangbak be ke kalidetlo, nonke ilitum dak pen ha sining dun longpo, ha sining rengdun longverpo. Lapen hirjuno kelong-idet ason an pen ke ilitum chepahelo nangpo. Hirjume kelong-i ason pensi ilitum chepatebok nangpo. Ilitum a-ot adur kachepeme pen Arnam arni ahirjume kelongji aphan ilitum Arnam aphan chongduk chordom ver lonang. Jisu Christ aphan ronang.